Üç gün önce bu eyleme katıldım. Erzurum'dan geliyorum. 23 Haziran yani Cuma gününe mi, cumartesi gününe mi acaba denk geliyor net tarihini bilmiyorum. Herhal cumartesi günü en son. Benim çocuğum LYS sınavından çıktı. Serkan Yıldız. LYS'de de Türkiye genelinden 58. sırada yer aldı. Cumartesi pazara bağlayan gece çocuğumuz kayıp. Ha bunu biz araştırdık. En son araştırdığımıza göre bu son günlerde Erzurum BDP gençlik kolları arasında bulunmuştur. Evet. Biz bunu daha kaçırıldığını düşünüyoruz. Ve de o öyledir. Kesin de öyledir. İşte o gün bir gündür çocuk kayıp arıyoruz, bulamadık. Sayın Selahattin Demirtaş, bir Berkin Elvan için hepimiz gördük bu kadar ter döktüler. Bizim de ciğerimiz yok mu? Biz vatandaş değil. Bizim de canımız yok mu? Bizim de çocuğumuz çocuk. Bizim de öğrencimiz öğrenci. Peki bizleri neden dikkate almıyorlar? Biz günlerde gittik ki BDP yöneticilerle buluştuk. Hatta bizim muhatap bile almıyorlar. Sayın Gülten Kışanak'la görüşmeye gittim. Almadılar içeri bile. Çocuğumuzu kayıp olduğu için biz söyledik, bizi almadılar içeri hatta. Peki günlerdir bu mübarek ayda, bu Ramazan ayında biz burada arkadaşlarla beraber oturup burada tek ter dökerken hatta bizim içimizde hastanelik bile olan vardı şu sıcaktan dolayı. Peki biz fazla bir şey mi istiyoruz? Biz ne istiyoruz? Çocuklarımızı istiyoruz. Başka ne istiyoruz? Ve biz bu yüzden tüm yetkililerimizden yardım istiyoruz. Çocuklarımızı bir an önce bulmalarını istiyoruz. Serkan Yıldız lise sona, Serkan Yıldız üniversite, üniversite, lise son, lise sona xweda yani başarılı derketti. Durma viram bu son sınıfı da, son sınıf Erzurum birinciye. Em nizanim bi çi qeydê bûye. Fakat vê dawiyê çiye BDP hatiye çend caran. Vê heftê dawiyê de carê du car, sê car er nizanim çi hatiye. Em daha nizanim çi hatî serî. Bi çi qeydê bûye mêwer dîwan da bûye. Roj sınava xwe derketiye cemaat tesîbiye. Cemaat tesî telefonî bavê xwe kirî gotî bava sınavê me rind derbaz bûye. Bavê xwe mizgîn dayê bavê xwe, bavê çavronayî dayê. Heta heştê êvarê telefona wî xebitiye. Ji heştê êvarê şunda digerim telefona wî ulaşmış nebûye. Me ji beşê da erebê girtiye em hatine hela em digerin. Sê hefteyê bi ser ketiye em hela digerin hîzik wî dozik wî nabînin. Em nizanin çi hatiye serî. Bi çi qeydê bûye em dixwazin barişê, em dixwazin ew Wallahi xwe ez Serkan dixwazim, ez qe başka tişkî naxwazim. Ez bûme çêlikê ew li ser rê û derba rojî remezan rê me ew kin em dibên bira lê me were qe tişkî me re lazim nene. Em misal zarê me li mal hene, malê me li waran e, malê xwe me bêxwedî şine germa havînê ye, vê havînê her kes nikare mala xwe mêrû nekare qe deqek tişt, tabî qîzê me mal da bêxwedî ne, malê me bêxwedî. Em dixwazin bira zarê me bide, em bêrî eydê şive ve yere nav mala xwe. Tabî em bîriya mala xwe dikin, bîriya zavizê cê xwe dikin, zavizê cê me dina. Hûren bêxwedî ne, kesî me mal da tune. Em diqayîlan yanê bira Serkan were, bira qe tişkî me tune be. Me giştikan bîrî kiriye, em giş bone qelyana. Xwengê divê û tu çêr dikî bike, tu ji kutînî bîne birayê me bînê. Xwengê têlî me dikin, divê tu ji kutînî bîne, tu çêr dikî bike birayê me bînê hîne were malê. Tu heta birayê me nenî te birayê me çêr kirî birayê me bîne. Em jî dixwazin barişê, em jî dixwazin jî ha BDP, ha HDP, em jî giştan barişê dixwazin, em îstekê dixwazin bira lay me, zarê me bidin me. Yek zarê wan tê em li ber wan jî şad bin. Xwedê wan jî mutlike me jî mutlike. Xwedê te li zarê me wan jî bigîne ber destê me. Em wî dixwazin, em başka tişkî naxwazin, xêr Serkan başka tişkî naxwazin. Qizê min ku hene hene. Têlî me dike divê ana divê tu çêr dikî bike divê birayê me bîne were tu heta tu birayê me neynî mal tu neyî malê.